Ko Ōkawa te ingoa Māori hou mō te whare wānanga o Ōtākou, arā ko Ōtākou Whakaihuwaka. E rua ngā kaupapa matua o te whai i tēnei ingoa. Tuatahi, kia whakatika i te kūaretanga ki te ingoa tūturu o te rohe. Tuarua, kia noho ko Te Tiriti o Waitangi hei urungi i te whare wānanga ki tua. I kōrero a Hārata Brown ki ngā mana whenua me ngā kaimahi o te wānanga kia whānui ake ai ō tātou mōhiotanga ki tēnei kaupapa. Ko Ōtākou, ehara ko Otago. Kua tae te wā ki te whakatika, ā, ki te whakarauora i te reo ake o tēnei iwi. Koirā te kōrero a tēnei uri Māori nō tēnei whenua tonu. Kia tika, ā, te whakahua o, o taua ingoa ehara i Otago, ā, ko Ōtākou kē. Ko tā te ingoa nei Ōtākou Whakaihu Waka he whakamana i te mana Māori i te whenua. Ko Ōtākou te awa moana i te whanga o Ōtākou, ki te aka o Ōtākou, nā reira, i te taenga mai o te Pākehā, ka tae mai ngā waka i taua awa, ka rere mai ki te tāone nei, nā reira he ingoa tawhito tērā nō ngā tīpuna. Ka hīkoi ngā hōro o te whare wānanga. Ko Te Rangi Hīroa, Peter Buck, tēnā. Tae atu rā ki te pātū watawata, mārama te kitea he ahurea nō whenua kē. Kua whakatakotoria te tūāpapa kotirana i roto i tēnei o ngā whare wānanga, tē aro i a rātou ngā whakapapa Māori me te mana whenua o konei. Nō reira, ko te painga ko te huri haere o ngā whakaaro. Nā whai anō te hari o te whare wānanga e whakamana ana i te panonitanga o ngā kōrero tuku iho o te kāinga nei, he whakaū tonu i te Tiriti. I whakarewatia te whare wānanga e tōna mahere rautaki ki te tau 2040. So nā runga i tērā, ka mahi tahi mātou te whare wānanga me ngā rūnanga, nā Papatupu Rūnaka o roto mai o Ngāi Tahu. Nō te tau 1869 ka tuwhera tuatahi te whare wānanga nei, nō reira, he koanga ngākau ma āna akonga Māori te kite i te huringa o te tai. Me whai whakaaro rātou ki te mana me te wairua o ngā kupu i roto i tērā ingoa, me te whakapapa ōna. Nō reira, ki au nei, ko te painga, he tīmatanga. Taku whakapae ko te nuinga o ngā I te, i tēnei wā tonu nei, ā, ko te nuinga o ngā tauira Māori ka tae mai ki tēnei whare wānanga, ko rātou tērā te whakaihuwaka o tō, tō rātou whānau. Tūturu ko Ōtākou Whakaihuwaka tēnei, te whare wānanga kua koni atu i te 150 tau e tū nei hei toka tūmoana i te ao mātauranga. Hārata Brown, Te Karere.